Ā, ko tēnei waiata ko taku tirotiro noa, ā, koia tērā te ingoa o te waiata nei, he waiata tangi nā Te Heuheu Mananui mō tana teina mō Pāpaka Tanairoa e mate mai rā i roto i a mātou i te tonga nei. Tērā te wā i puta ai te riri i waenganui i a Ngāti Raukawa me Te Āti Awa, ā, ka puta tētahi pakanga e kīia nei ko Haowhenua, ā, nō te tau 1831 tērā pakanga i whakahaeretia ai, ā, i te taha o te ngutu awa o Ōtaki. Ā, ka tukuna atu he karere ki roto o Ngāti Tūwharetoa, ki roto o Waikato, Ngāti Maniapoto kia tae mai ki te āwhina i a Ngāti Raukawa e pakanga ana ki a Te Āti Awa. Nā, Ā, ka tae mai rātou, ka tae mai a Te Heuheu Mananui, ā, tētahi tūpono nui o te ao Māori puta noa, ka tae mai ia me tōna ope, ana, ko tana teina tētahi i roto i te ope nei. Nā, ā, ka haere atu rātou ki te pakanga, ka kī atu a Te Heuheu Mananui ki tana teina, ā, ki kaua ia e hohoro te whakaputa ki mua, ki, me noho mai ia ki muri. Engari kāre i tino whakarongo ki ngā tohutohu a tana, a tana tuakana. A Te Heuheu Mananui. Ka rere atu ia ki mua, ka piki atu ki runga i tētahi o ngā taiapa o te pā, nā ka pūhia e te pū o Te Āti Awa ka hinga a Pāpaka Tanairoa. Ā, ka whakahokia a Pāpaka Tanairoa, te tūpāpaku nei ka whakahokia ki a, ki tana tuakana, ki a Te Heuheu, ā, nā, ka waiatatia e Te Heuheu Mananui tēnei waiata tangi mō tana teina mō Pāpaka Tanairoa. Taku tirotiro noa taku hono tātai ka wehe koe i ahau. Te mura rawa te tini, te one rawa te mano, taku manu tīoriori, Nō ngā hau papangarua ki te tonga ko te tupe o Tū, ko te hau te horo ka whakairi te koa. Rangatū atu ai Ngāti Tahatanga i roto o Pariko, he kautere nui. Nā koutou ngā taumata i te horo e whakamauru ana, ko Aitua tonu, ko Tiki rāua ko te toa. Ko Panaihu rāua ko Whanarae, ko te tama i Awhitia, e tērā wahine, tērā tangata, e whakatutuki ana. I ngā wai tētē atu ngā tauēnga, Taku whatiwhati ki ka riro, Taku pōporotu ki te hamuti, Taku wai whakatahetahe. I te kauhanga riri, he iangatai, he utunga patu nā koutou ko tuakana ki te one i purua. Tākina atu ai. Kia whana ai ō ringaringa, kia hōkai ai ō waewae. Haere rā e pai i ngā tai whakarewa kauri ki te uru. Tūranga pono. I roto i ahau, kei te aha tō hara, kei ngā ara tahataha nunui a tiki mai e ro e ro, kei te aha tō hara, Kei ngā tūranga raua te. iho ai ka moe koe i te kino, te hoa e. He tohunga tonu ngā kupu i roto i te waiata nei. Ā, kei konā ka kitea te whakaahuatanga o te aroha o te kaumātua nei a Te Heuheu, tana riri ki tana tuakana, ā, ki tana taina, kāri āta whakarongo mai ki ana tohutohu, mō tana pōuri hoki, ā, kua, ā, kua mate nei ia, ā, i te pū. Ā, ko ētahi, ā, kōrero e takoto ana i roto i te waiata nei, tuatahi, ā, ko te rārangi e mea ana taku whatiwhati ki ka riro. Ā, ko tērā kōrero hāngai ana mō, ki te kore whakarongo a Pāpaka ki tana tuakana. Kī atu te tuakana, E hoa, me noho mai koe ki muri nei. Tukuna atu ngā mana, manu whakataki ki mua, mā rātou he whakataki atu, ā, wai, me noho mai tātou ki muri nei. Engari kāore a Pāpaka i whakarongo, ana, ka hohoro tana whakaputa atu ki, ki mua ki te pae o te riri, na ka hinga ia ki reira. Mōhio tonu a Te Heuheumananui, ā, ki ngā pū a Te Āti Awa. Kāore hoki a Pāpaka i tino mōhio ki tērā tūāhuatanga o te, o te pū, o tēnei me te pū. Te mutunga iho ka mate a Pāpaka i te pū, ā, ko tōna tūpāpaku ka whakahokia ki a, ki a Te Heuheumananui ka waiatatia tāna waiata. Ā, he nui tonu ngā kōrero i te waiata nei, ā, taku manu tīoriori, ā, Whana ihu rā ko whana rā, kōrero taniwha tērā, tiki māeroero, kōrero taniwha anō hoki tērā. Hoi anō rā, ko, ko ngā kupu aroha nei i roto i te waiata nei, ki a, ki a nei, ko ērā e mea ana kei te kōrero tonu a Mananui ki tana teina, haere rā e pā. Ka eke ō hē, ērā, ērā kōrero katoa i roto i te waiata nā. Tuatahi aroha nō Ngāti Raukua ki a Ngāti Tūwharetoa i tae mai ki te āwhina i ō mātou tūpuna. Whanaunga tata mātou a Ngāti Raukua ki a Ngāti Tūwharetoa. Te nuinga nō atu o mātou he uri nō ngā tūpuna nei o Te Rangiita, Parekāwā, Te Kohera, ēnei tūpuna nui i roto o Ngāti Tūwharetoa, he uri katoa mātou nō ērā tūpuna. Nō reira, tuatahi, he aroha tēnei nō mātou nō Ngāti Raukawa ki, ki a Ngāti Tūwharetoa, i tae mai ki te tautoko, ki te āwhina i ō mātou tūpuna. I te wā i pakū ai te pū, i mura ai te ahi o te riri i waenganui i ngā iwi nei i noho nei i te tonga. Tuarua, Ko te take i āta mōhio nei mātou o Ngāti Raukawa ki tēnei waiata tangi, i te wā i hinga ai a Pāpaka, ka whakahokia tōna tūpāpaku ki te aroaro o Te Heuheumananui. Ā, ka takoto mai nei te te tūpāpaku nei ki mua i te aroaro a Te Heuheumananui ka waiatatia tāna waiata. Nā, ko te iwi i noho i reira, ki taku mōhio, ko te iwi nā rātou te tūpāpaku nei i whakahoki ki a Te Heuheumananui. Ko tō mātou hapū tonu nei o Ngāti Whakatere. He wehenga nui tērā o roto i a mātou, i a Ngāti Raukawa, ko Ngāti Whakatere. Koinei taku mōhio, i reira a Ngāti Whakatere, na, koinei te take i mau i a Ngāti Whakatere tēnei waiata. I reira rātou i te wā i waiata ai a Te Heuheumananui i tēnei waiata ātaahua. Ka mau tonu i a Ngāti Whakatere, tae noa ki roto i ngā whakatupuranga, tae noa ki ō mātou pakeke o ēnei rā, ana koia hoki mātou te rangatahi o Ngāti Raukawa mōhio nei ki tēnei waiata. Nā ō mātou pakeke tonu o Ngāti Raukawa mātou i ako ai ki tēnei waiata. I te wā i takoto ai te tūpāpaku ki mua i te aroaro o Te Heuheumananui, ka tae atu a Tarauparaha ki te, ki te tangi nei, ki te tangi nei ki a Pāpaka Te Nairoa. Ā, ka whai kōrero a Tarauparaha, ka waiata ia, ka tangi ia ki, mō te matenga nei, mō, mō te matenga o Pāpaka Te Nairoa. Ā, ka mutu, ka tākiritia ia tana kōkō tangiwai, ka tangohia i tana, i tana taringa, ana, ka horaina atu ki runga i te tūpāpaku o, o, o Pāpaka Te Nairoa. Ka takoto ki runga i te tūpāpaku o Pāpaka Te Nairoa. Te mutunga iho, ko tēnā taonga, ā, te kōkō tangiwai o Tarauparaha, kei ngā uri a te kaumātua nei, a Pāpaka Te Nairoa e pupuritia ana. Kei roto o Ngāti Maniapoto i tēnei wā, taku mōhio. I, i pupuritia tēnei taonga tae noa hoki ki a, ki te kuia nei, ki tō tātou kuia ki a Hepina, ki a Hepina Te Heuheu, i te wā i a ia ka pupu, ka puritia e ia, a Hepina, e Hepina, nei te mutunga iho ka tau hoki ki tana tamāhine, ki a, ki a Te Uruwhītikitiki. Ā, nō reira, ko ahau e mōhio nei ki tēnei, ki tēnei waiata, ki tēnei taonga, koina tonu tētahi o mātou kuia, ā, nā, nāna au i ako ki te waiata nei, ki ngā kōrero mō te aku, mō te waiata nei, ko Te Uru Whītikitiki, ko te kuia nei. Ā, nō reira, koina tonu tētahi kōrero mō te waiata nei, ko te, te kōkō tangiwai o Te Rauparaha i, i takoto ki runga i te tūpāpaku o Pāpakatanairoa. Tuarua, tērā anō hoki a Ngāti Maniapoto i tae mai ki te tautoko ki te āwhina i a Ngāti Raukawa i tērā wā. Nā, ko tētahi tupuna nui, tētahi rangatira o Ngāti Maniapoto i tae mai ki te tonga, ko Taonui te ingoa. He nui ngā uri o tēnei kaumātua o Taonui. Ā, nā, ka tae mai ia ki te tonga. Ā, ko tētahi kōrero nui i puta i waenganui i te, i te ope taua, mā wai ngā toa o Te Āti Awa hei patu? Mā wai ngā toa o Te Āti Awa e patu? He toa nui o Te Āti Awa i tērā wā, mā wai e patu? Te mutunga iho i riro nā, nā Taonui, ngā toa nei i patu. E rua ngā toa e kōrero nei ahau, nā Taonui. Ā, nā te kakama a Taonui i patu ai ngā toa nei o Te Āti Awa, ka mau nei te ingoa o Hīkaka ki runga i a ia. Ko ia e mōhio ai tātou ki te kaumātua nei ki a Taonui Hīkaka. Ko te Taonui Hīkaka o Ngāti Maniapoto, ko tōna ingoa nō te hīkakatanga o Taonui ki te hopu, ki te patu ngā toa i tērā pakanga i tū ki Haowhenua. Kei ngā tūranga raua te toa, kei ō hianga i tukua iho ai ka moe koe i te kino, te hoa.